ujaqqanik kusanartuliortarneq sumiorpaluutigut aamma kalaallisut nipilersukkat. Unnuk manna aallakaatitsinni sammisat taakkua pillugit maani aallakaatitsivimmi pulaartoqassaagut aamma allamut attaveqarumaarpugut. Nipilersornerup ulloqartinneqarnera pillugu Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarumaarpugut. Tamannalu aamma pillugu tassa ulloqartitsineq pillugu aamma oqaloqateqassalluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni oqaatsit sammingaatsiartussagatsigu unnuk manna maani aallakaatitsinitsinni pulaartoqarpugut. Tassa oqaasileriffimmi pisortaq Katsi Frederiksen aamma oqaasilernermi ilisimatusarsimasoq Camilla Kleemann Andersen tamassa. Siullermik, Katsi, illit uani oqaatsinut tunngatillugu oqaatsivut oqaatsinut allanut sanilliullugu maannakkut qanoq inissisimappa illit isumamillugu? Tassami apeqqutaajuaannarpoq sumut sanilliutissanerlugu Europamiut oqaasiinut imaluunniit nunap inoqqaavisa nunarsuarmi inissisimanerat eqqarsaatigalugu imaluunniit naggueqatigiit inuit oqaasii eqqarsaatigalugit. Kisianni soorlu ukununnga sanilliukkusunnarnerusarpoq naggueqatigiit inuit oqaasiinut. Taakku oqaatsit imminnut ilaqutariiupput. Aamma pinngorfiit assigiipput. Taamaattorli inissisimaffiit assigiinngitsorujussuullutik. Taakkununnga sanilliullugu kalaallit oqaasii siuarsimasorujussuupput. Inissisimalluarput. Sumi tamaani atigaapput, tassa qanoq taasarpaat, ulluinnarsiutigaagut. Naggueqatigiit allat qiviassagutsigit taamatullu atigaqanngillat. Kisianni aamma nunarsuarmi imaluunniit nunap inoqqaavisa oqaasii allat qiviarutsigit aamma unammilligassaat assigiinngitsorujussuupput. Tassani aamma uagut sanilliulluarsinnaavugut pingaartumik immaqa sprogteknologi, tassa oqaatsit qarasaasiaq atorlugu oqaasilerissusianni inerisaasimanerput assut tassani inissisimalluarami allanut sanilliulluta. Qanoq soorlu inissisimalluarluni? Tassa assersuutigalugu soorlu kukkuniaatit taavalu immaqa nipisiuinermi imaat nuutsissutit, allattaasit, toqqami allattaasit taama nuutsissutit, oqaasilerissutit, tassa oqaatsit tasannaanik imaat misissuilluaqqissaarsinnaasut qarasaasiat atortorisaarutit pigilereernikuugatsigit. Taakkulu inerisaqqinneqarsinnaapput assigiinngitsorpassuarnik atortussanik sanaartornissamut. Camilla, oqaatsit sumiorpaluutit pineqartillugit misigissutsit qaffakaasinnaasarmata sumiorpaluutit misigissutsinnut qanoq imaluunniit attuumatigippat? Immaqa ataatsimut isigalugu oqaatsit misigissutsillu ataqatigiittorujussuupput aamma kinaassutsimut attuumatittaratsigit. Soorlu oqalukkaangatta kinaassuserput aamma takutittarparput. Taamaammat misigissutsit tassa attuumassuteqartorujussuupput aamma sumiorpaluutinut. Qanoq soorlu kinaassutsigut takutittarpagut taamatut oqalunnitsigut? Tassa soorlu atisalersortarnigut pisuttaaserput tassami assigiinngitsut ila uatsinnut tunngasut takutittaratsigit oqalunnikkut. Immaqa sanilliussinnaavarput allannermut, allannermut malittarisassaqarpoq aalajangersimasunik. Taakkua isumaqatigiissutigisarpagut. Kisianni oqalunnermut tunngatillugu inuttut kinaassuserput aamma takutittaratsigu taamatut. Taamaammat aamma misigissuseqarnartorujussuusarput aamma sumiorpaluutit. Sapaatikkut aallakaatinneqartartoq piorsarsimassuseqanimut ippassaani aallakaatinneqarmat Qeqertarsuatsiaani ujaqqeritooq, tassa Pikki, illit pulaarpat? Erniinnaq takusaqarfigilaartussaavarput piorsarsimassuseqanimut. Tassa marlunngornermi aallakaatitsigaangatta piorsarsimassuseqanimut aallakaatinneqarsimasut tigulaarfigisarpagut. Siullermik takunnginnerani taassuma ilanngutassiaaqqap illit Qeqertarsuatsiaani nukarput immiussiartorlutit. Ja. Qanoq misigisaqarpit? Nuanneqaaq tassa ullut marluk. Taakku immiussiffigivakka aajuna angerlaassara. Naa. Ja. Tassa rubinitaqarpoq. Ja. Qeqertarsuatsiaaniikkami soorunami nunaqarfimmiut aamma apersorlugit pivakka kisianni tassa piorsarsimassuseqanimut Sapaatiummat aallakaatinneqartumut tunngatillugu ujaqqeritooq pulaarpara. Atagulu, taanna nunatsinni ujaqqerisarneq soqutigineqalissappat suleqatigiinnikkut tamanna anguniarneqarsinnaassasoq ujaqqeritooq Pikkip naapitaa oqarpoq. Qeqertarsuatsiaat ujaqqeramik tikilluaritsi. Qeqertarsuatsiaat imaani nunarsuarmi ujaqqanik assigiinngitsunik ujaqarfigaat. Tassami ujaqarfiat annerpaatarivaat. Ujaqqanik silisisarfik ippassaq takornariaratsigu alutorsarnikuunerput pisiniaqqilaartoq. Aap, rubin. Illimmi apeqqutaaginnarput soorlu kusaginarinerlugu. Nuummiit Qeqertarsuatsiaanut imaatigut angallavigalugu 180 kilometerit missarluinnaaniittoq. 180-it missaannik innuttaqartoq tikitassaavoq. Aalisarneq inuussutissarsiutaavoq pingaarnerpaaq. Qalipaataa allanngortarpoq. Qeqertarsuatsiaalli ujaqarfissuuvoq. Ujaqqat kusanartut naammassinissaat tikillugit maani suliarineqarsinnaapput. Ujarak tikigaangami imaatortarpoq, ujaraannaavoq, tassami ujaraavoq. Taava naammassiartornera malillugu eqqumiilliartornera qalipaataa tigiartornera allanngoriartornerani ujarak kusatsittarami kusanartorsuanngorluni. Qalipaatit assigiinngitsunik imaateqartarami. Qalipaateqarami ujarak nuannersuuvoq soqutigisaralugu. Aamma soqutiginerusoq soqutaanngilaq. Kisianni imaattoq. Suliffeqaraanniluunniit saniatigooralugu iluaqaaq. Rubineqarfiit ilaat aappaluttoq Qeqertarsuatsiaaniit toqqaannarlugu 18 kilometerit missiliorlugit isorartutigaaq. Ujaqarfiusinnaasut ilaat allattuaatigineqalereerput, aammali ujaqqanik katersisartut Qeqertarsuatsiaat eqqaanni nunani tikikkuminaassinnaagaluartunik katersiartorsinnaasarput. Ujaqqanimmi soqutigisaqartuussagaanni pussukkumiarnartut kisimik suliassaanngillat. Ujaqqanimmi ujaasisarneq katersisarnerlu oqittuinnaassanngilaq. Kaasiniaraangat inissarpiaani ikkuteqqaarniartarparput, soorlu una peeriassagikku uuma ujaqqat ipaat nassaariniaqqaartarparput. Taava nassaarigaangatsigit, ilimagigaangatsigit peerfissalik, taava tassa peeriartarparput. Naa, kaattuunnginnissakasik. Nunatsinnilu ujaqqerisarnerup soqutigineqartuaannarnissaa minnerunngitsumillu nunaqarfimmi maani ineriartortinneqarnissaa Pele Efraimsenip neriuutigaa. Neriunarpoq akuerineqarsinnaavoq. Ikioqatigiittuugutta allatut soorlu aalisartut ikioqatigiittarput. Taava qaffakkiartortarpoq. Aamma nunatsinni ujarak tunngavigalugu taama pigutta. Aamma qaffakkiartorfissaqarpugut. Aap, Pikki, illissa Qeqertarsuatsiaaniikkavit, aajuna maanga Nuummut apuussat. Ja. Tassa Pele Efraimsen sanaava. Aap. Kusanangaarami. Ja. Tassa sivisunngitsumik silivaa. 5 minutsit immaqa iluani silivaa, tassa en, to, tre taamatut. Aap. Qillersariarlugu taava tassa uannut tassami tulluutsillugu ujaminngortillugu tunniuppaa. Ja. Ja. Taali. Toqqak kusanaq. Ja. Pulaartugut, tassa Katsiilli ujaqqerineq qanoq soqutigisaqarfigitigiviuk? Immaqa oqarsinnaanngilanga immikkut soqutigisaralugu. Kisianni soorlu pinngortitami pisuttuarninni arpanninni ujaqqat pinngortitap nammineq ilusilersorsimasai taakku maluginiarnerusarpakka. Taavalu immaqa aamma meeqqakkalu apinnginnerani sissamukartarpugut ujaqqanik katersillita ukiornerani aliikkutarisaratsigu qalipallugit. Makkumi iverutit, soorlu immaqa makku ujamiusinnaasut atortarpigit? Taamaallaat saarngit pigaakka. Ujaqqanik suli peqanngilanga. Camilla, illimmi ujaqqerineq soqutigisariviuk? Uanga katsituulli tassami immikkut sammineq. Kisianni sissami katersiartortarpunga meeqqakkalu aamma qalipatassatut. Ja. Kalaallisut oqaatsigut sammineqartillugit misigissutsit qaffakaasinnaasarput, taamatullu sumiorpaluutit ilaannit pingaartinneqartaqalutik. Avanersuarmiugaanni, Kitaamiugaanni, Tunumiugaanniluunniit sumiorpaluutit atorneqartillugit imminnut paatsoorneq avaqqunneqarsinnaaneq ajorpoq. Sumiorpaluutit eqqartorneqartillugit ilissi arlaatigut paatsooqatigiinneq qanoq, tassami qanoq paatsuukkulatigivisi Katsi siullermik? Immaqa paatsuukkulavallaanngilagut. Aallaqqaammut uanga Kujataaninngaanneerama taava Nuummut nooqqaarninni arlaatigut immaqa avannaaminnut naapitsinninni paatsoorneq pisarput, assersuuteqarsinnaavunga immaqa ataasiarluta pulaartoqarpugut taavalu aperivugut iffiami pisinnaanerluni. Tassa immaqa timiusiami oqarsimassaaq. Kisianni taava oqarpunga peqiit imatut isumaqartillugu ilaana tassa piniarit. Kisianni taassuma imatut paasisimavaa, ajunngilarmi piniarit. Soorlu taamatut inussiarniittumik. Kisianni eqqarsarsimavoq ila taamatut oqarsimanavianngilanga taama isumaqartillugu. Aap. Ja. Camilla, illimmi? Naluara qanoq immaqa imaattuunerusoq, tusarpiarneq ajukka oqaatsit. Taakku immaqa paatsoornarnerusarput. Kisianni isumaqarpunga ataatsimut isigalugu paatsoornarpallaarneq ajortoq. Katsi, nunatsinni sumiorpaluutit qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tassa immaqa piffissami kingumungaatsiaq ingerlalaaqqaartuugutta uku naggueqatigiit inuit oqaasiisat tunngavippiaat suminngaanneernersut eqqarsaatigissagutsigit. Ukiut tuusintillit arlallit matuma siornatigut naggueqatigiit inuit oqaasii tassa ataasiusimapput. Taamanikkut imaat Alaskaminngaanniit ingerlaarneq aallartimmat taama oqaraanni Canadakkoorluni pisimavoq. Taavalu ingerlaarnermi ilai Canadap kujasissuanut ingerlasimapput ilaalu avannarparteriarlutik nunatsinni ikaarsimallutik. Taamaasillutik ingerlaarneq ilutigalugu aamma nipit ineriartortarput allanngoriartuaarlutik. Erinnat aamma taamatullu tassami allanngoriartuaartarput avatangiisip allanngoriartuaarneq ilutigalugu. Taamatut sumiorpaluttut pileriartuaartarput, piartuaartarput. Soorlu assersuutigalugu massakkut Alaskami inuppiat yuppit oqaasii aamma immikkut taakku sumiorpaluuteqarput. Taamatullu aamma Canadami akilinermut naggueqatigiitta oqaasiinik aamma sumiorpaluuterpassuaqarput. Soorluttaaq aamma uagut maani nunatsinni sumiorpaluuterpassuaqartugut. Kisianni taanna politikkikkut aalajangigaavoq sumiorpaluutit pingaarnerit pingasuusut nunatsinni. Tassalu Avanersuarmiut, Kitaamiut, Tunumiullu. Kisianni aamma eqqaalaarusuppara taakkunani aamma sumiorpaluutit suli amerlanerusupiupput. Tassa imaappoq soorlu Tunumi oqarutta aamma taakkunani sumiorpaluutit arlaqarput. Ataasiinnaanngillat Tunumi oqaasii assigiinngequteqartarput. Aamma taamatut Kitaani sumiorpaluuterpassuit. Kisianni sumiorpaluutit imatut ataavalertarput tassa avatangiiseq allanngoraangat taavalu immaqa allanit sunnertinneq annikilligaangat. Tassa ukuinnannguulluni nunaqqatigiileraanni, taava tassani oqaatsit erinarlu atorneqartoq immikkut ilisarnaatinngortarpoq taakkununnga. Assersuutimininnguaq una, Avanersuarminngaanniit qimusserluta piniartut ilaat. Tassa Moriusap eqqaani unnuisussanngorluta attaveqaatit atorlugit, tassa uku qangatoortut. Imminut oqaluussinnaasut paaseriasaarlugit assut nuannerpoq. Uku erinnersaarneri taavalu immaqa oqaatsit naggui, taakkununnga eqqaanartorujussuupput. Ja. Taamaappoq. Aamma oqaatigereernikuuara Immaqa qangattami ilanngutassiami tassani soorlu Avanersuarmiut oqaasii imaluunniit sumiorpaluutaat taakku Kitaamiut Tunumiullu sumiorpaluutaanniit pisoqaanerummata. Eqqaamavara 2009-mi Alaskamiillunga aamma Alaskamiumut naapitsivunga Avanersuarmiuusimasoq. Aammalu ajornaqateqanngitsumik imminut paaseqatigiissinnaasimallutik. Tassa imatut misissuinerit ima una ilimanarsitsikkamikkit. Uagut sumiorpaluutigut tassa toqqaannapajaaq Alaskaminngaanniit pilersimasut. Soorunami Canada aqqusaaqqaarnikuuaat. Kisianni assigiinngitsunik ingerlaarnerit ingerlanikuugamik. Taamatullu qanoruna. Kangianut piartuaarnitsinni oqaatsit aamma nutaanngoriartuaartutut oqaatigineqarsinnaallutik. Soorlu qanoq taamatut sumiorpaluutigut soorlu Avanersuarmiut eqqarsaatigissagaanni, qanoruna soorlu ukiulissagaanni, qanoruna pisoqaatigisut? Tassa immaqa oqaasilerituulluunniit taanna akiuminaatsippaat. Kisianni Robert Petersenip imaat allaaserinikuuaa ilimatsaasneqartoq ukioq 1600 kingorna. Taakku Avanersuarmiut immaqa tassunga pisimassasut. Tassa ukiup ingerlanerani taamaakkut tassa oqaatsit allanngoriartorlutik avatangiisit apeqqutaallutik nikikkiartorsimassapput. Tassa taamatut. Tassa qanoruna. Oqaatsit sumiorpaluutillu allanngorartuaannavittussaapput. Ila aamma soorlu immaqa qallunaat oqaasiinik sunnertinngikkallaratta aamma oqaasersianik atulerpianngilagut. Oqaasersiat atulertakkagut uagut nipinut atukkatsinnik tulluusartarpagut. Soorlu plikki, pilikki, palasi, taakku ila, massakkullu taakku immaqa nipit allanartutut taamanikkut isigineqarsinnaasut. Massakkut sungiunnikuugatsigit apeqqusinngivillugit oqaasiliornata, oqaasersiatut tiguinnartalernikuuagut. Qanormi sumiorpaluutigut inuunitsinni massakkut qanoq inittutigippat? Immaqa aamma apeqqutaavoq suna eqqarsaatigineripput. Soorlu ulluinnarni immaqa inituallaanngillat, naak ulluinnarsiutigigaluarlutigit. Ila ingerlaannaq tusaasinnaasarparput illoqarfimmi suminngaanneernersoq, imaluunniit aamma nunaqarfimmi suminngaanneernersoq. Taakku imminut taamaattussiaannartut isigivagut. Kisianni immaqa atuarfeqarfik eqqarsaatigigaanni aamma qanoruna annerusumik sammineqarsinnaagaluarput itinerusumik, soorlu sumiorpaluuteqarnersugut. Taavalu aamma sumiorpaluutit qanoq inummut sunniuteqartarnersut. Taavalu aamma immaqa taanna ila akaareqatigiinnerusumik inooqatigiissagut assigiinngitsunik sumiorpaluuteqarluta. Taava suut aqqutit atortariaqarpagut. Camilla, illit tassa oqaasilerineq, atuakkialerineq taava tusagassiuutilerineq kandidaateqarfigivat. Taava tassani soraarummerutissanni oqaatsit aamma misissuiffigivatit. Qanoq paasisaqarpit? Oqaatsit pillugu oqallittarneq misissorakku nittartakkatigut nutaarsiassani 2009-minngaanniit 19-imut namminersulernerup ukiut qulit siulliit taakku. Tassani oqaatsit pillugu oqallinneq misissuiffigalugu. Tassani misigissutsit samminerullugit. Misigissutsit suut qanoq atorneqartarnersut, suullu oqallinnermi initunerunersut. Tassani paasisakka ilai tassami arlaliupput, kisianni una initoorujussuuvoq oqaatsit pillugit oqallisileraangatta nunasiaataasimanermut tutsinneqakkajuttartoq. Immaqa immitsinnut nikanarnerusutut inissittarnerput aamma oqaatsit taava assut initullutik aamma kinaassutsimut atatinneqarlutik. Taavalu misigissutsit soorlu kanngusunneq, kamassaqarneq, tassami assigiinngitsut taakkua aamma ersertarput oqallinnermi. Ja, taakku. Qanoq taava taanna Katja immaqa ilinnut, soorlu tusagassiuutitigut arlaatigut oqallinneq. Oqallinnermi oqaatsit aamma qitiutinneqartarnerat ilissi sulinissinni oqaasileriffimminngaanniit qanoq maluginiagaqartarpisi? Ulluinnarni sulinitsinni imaat, taakku inatsisit atuuttut malillugit sulivugut. Tassami suliassaqarfigut taakku nakkutigigavut. Kisianni aamma soorunami unillatsiarnermi nunatsinni pissutsit pingaartumik oqaatsinik tunngasunut eqqartuivisarpugut. Aamma ulluinnarni oqaatsinik suliaqartuulluni sorpassuit imaat ersarinnerusutut ittaramik, pingaartumik oqaatsinik atuinerit. Kisianni qanoruna. Suliaqarfitta imaat avataatigut imaat oqaatsinut qanoq taasarpaat. Soorlu Camillakkullu ila oqallisigisarpagut arlaatigut naapikkaangatta. Kisianni taakku imaat inatsisit tunngavigalugit suliassagut imaat ukkatarineruagut. Ja, tassa ilanngutassiaqartussanngorpugut. Avanersuarmioq Jens Eibe Qeqertarsuarmi najugaqarpoq ulluinnarnilu kitaamiusut oqaluttarluni. Nunagisaminulli pigaangami tassa avanersuarmiutut oqaluttarpoq. Jens Eibe, 25-nik ukiulik. Qaanaaminngaanneerpunga massakkullu Qeqertarsuarmi najugaqarpunga. Jens ukiut arfinillit matuma siorna Qeqertarsuarmut nuuppoq. Qeqertarsuarmilu najugaqarami sumiorpaluutsini qaqutigut taamaallaat atortarlugu. Qaanaarmiut ikittuaraapput taavalu qaanaarmiorpaluttut ikittuaraagami. Tammatsaalinissaa pingaaruteqartorujuusoq isumaqarpoq. Naak Qaanaarmiusut sumiorpaluutsini pingaartikkaluarlugu nammineerluni ulluinnarni kitaamiusut oqaluppoq. Taava maanimiukujuit Qaanaarmiutut oqaluunniarpakka. Soorlu uanga nammineerlunga nuannarineq ajorakku. Qaanaarmiutut paasineqarpiarnanga oqaluunnissaa. Taamatut. Qaanaaq imaaliallaannaq orninneqarsinnaanngilaq. Qaanaaliarnerlu akisuvoq. Taamaammat sivisuumik sumiorpaluutsini atorsimanagit perorfimminut tikikkaangami nuannaartarpoq. Aasaq Qaanaarmiikkatta nuannaartorujuuvunga. Qaanaarmiutut oqaluinnaavillunga. Tassa. Ilaquttakka nalunngisakka Qaanaarmiutuinnaq oqaluinnaavillunga. Suu. Sivisoorujummik oqaatiginikuunngisakka oqaatigisalerlugit. Jensip sumiorpaluutsini pillugit qinngasaartinneq misiginikuunngilaa. Taamaallaat qaa tusaalaarlakka Qaanaarmiutut oqalulaarnagit taamatut. Jensip Qaanaarmiutut oqaatsini atorlugit panini tallimanik ukiulik oqaluttarpaa. Kisianni sooq pinerpoq kamannarisarpaa Qaanaarmiutut oqalukkaanni. Taava siutini issertarpaa naamik nuannarinngilaa. Kisiannili pania Qaanaamut tikikkaangami. Ilaquttama oqaluutileraangagu Qaanaarmiutut. Tangalaarluni perortoq. Panialu Qaanaarmiutut paasisalereersimavoq. Suu paaserpasittarpoq Qaanaarmiikkatta aasaq akisarpoq oqaluunneqartoq. Katsi, illit narsarmiuuvutit, taava Camilla illit Upernavimmi Aasiannilu peroriartorlutit. Qanoq naleqqussartariaqartarpisi, immaqa Katsi illit akisinnaavat siulliullutit? Massakkut Nuummiuuvunga 2004-mili. Kisianni suli ila narsarmiorpalussuseq taanna attappara. Kisianni malugivara arlaatigut sunnertisimalaartarlunga. Annerusumik una tulluarsarneq malugivallaarnikuunngilaq imaluunniit tulluarsarpallaarniartutut imminut nalulinngilanga. Aamma una eqqumaffigisariaavoq immaqa sumiorpaluttut eqqartorneqartillugit soorlu allattaatsitsinnik Camilla oqarneratut ila tassani malittarisassaqarpoq tamatta malitassatsinnik. Kisianni aamma inatsimmi allaqqavoq soorlu kinaluunniit sumiorpalunninni atorlugu oqalussinnaavoq. Taamaallaat ataasiarlunga GU-mi suunikuugama ukiup affaata missaa. Tassani assut maluginiarpara arlaannik nassuiaateqaraangama ilinniartut immaqa una sammisaq saqqummiinniagara oqallisiginiagara pivallaarnagu uku kujataarmiorpalunnera assut maluginiartaraat oqaasertalersortarlugulu. Taava tassaniittigut aamma nalunngilara taama ilinniartitsisut qanoruna sumiorpalunnertik iperartariaqartarpaat ilinniartitsileraangamik tassa taanna pinngitsoortinniarlugu ila atuartuni ilinniartuni sammisaq piunnaarlugu sumiorpaluutinik malissarissutut taanna tiguaagaangat, tiguaasarami. Camilla, illimmi qanoq naleqqussartarpit? Avannaamiutut oqaluppunga suli. Kisianni qanoruna Upernavimmiutut oqalunneq ajorpunga allanut. Taamaallaat angajoqqaakka ilaquttakkalu immaqa toqqissisimaffigeqqinnaakkakka aatsaat ilannguleraangakkit. Allanillu tusaanissaarukkaangama. Soormita? Immaqa misiginikuusannut tunngaveqarpoq. Upernavimminngaanniit nuukkatta, tassa atualerama, imaattoq. Taava nalilersortittarnikuullunga, soorlu sianiinnerusutut Upernavimmiutut oqalukkakka immaqa kutanngeraallutik tassami. Taavalu tupaallattarlutik soorlu angusarissaaraangama atuarfimmi. Aali Upernavimmioq. Taava taanna immaqa soorlu inuttut nalilersorneqarnissara ernumagalugu tassami. Qanormi sinnarpa Upernavimmiusut tassami sumiorpaluut taanna atornagu? Immaqa tassa taanna naleqqussarneq qanoq. Immaqa aamma imminut illersorniarluni qanoq. Tassa misigissutsinut taakku tunngasorujussuugami aamma kinaassutsimut. Taava inuttut nalilersorneqannginnissaq ajortumik tassami. Taanna imaattorniarlugu. Qanoruna. Soorlu imminut illersorniarlunilusooq immaqa aamma taanna naleqqussarneruvoq. Katsi, arlaatigut qinngasaaruttarneq imaluunniit qujanartunngorlugu ilaarsilluni sumiorpaluummik periuseqartarneq. Illit ilisimasaqarfigiviuk? Immaqa oqaatsini suniliinniit, oqaatsillu taakku sumiorpaluuteqarfiini assigiinngitsunik nalinginnaasuugunarpoq. Ila kalaallit oqaasiinik kisimi taanna piunngilaq. Soorlu immaqa aamma assersuutigineqarsinnaapput qallunaat kalaallillu oqaasii. Arlaatigut immaqa pitsaanerusumik imaluunniit nikanarnerusutut arlaatigut taamatut inissiisarneq, qanoruna, nalinginnaasuuvorluunniit immaqa taama oqaraanni. Imaattoq automatiskimik, tassa immaqa isumaliutiginngikkaluarlugu nalilersuineq aallartittarpoq nipit taakku tusaaginnarlugit. Aamma una imaattoq ilisarnarpoq aatsaannguaq ilanngutassiami ila taassuma meeraata tusaarusuppallaanngikkaat Avanersuarmiutut oqaasii. Ila una allaaneruallaarusunneq ajoratta. Imaattoq, soorlu uagut una allattaaseq taanna ataatsimoorussavarput Kitaata Qeqqamiut. Taanna aamma ataatsimoorukkusupparput, aalajangiussimareerparput. Aamma arlaatigut oqalunnermik taanna sunniuteqalertarpoq. Nutaanngilaq qangali taanna aallartinnikuuvoq. Camilla, illit tassa taanna ila, taanna oqarputit Upernavimmiorpaluttut naveersaartalersimallutit. Taanna nuunninni qanoq misigissutsit soorlu maluginiaqqaakkatit soorlu arlaatigut tupannikuuit immaqaluunniit allatut? Ja, tassa taanna, qanoruna immaqa aamma soorlu kanngusuummerlunga taamatut inissinneqarnera, tassami immaqa aamma taanna nikanarnerusutut inissinneqartarnermut tunngagunarpoq oqalunneq aallaavigalugu, tassa inuttut nalilersorneqarneq. Tassa, ja, tupaallannikuuvunga tassunga utertuaannarpunga aperineqaraangama sooq Upernavimmiutut oqalunnginnersunga aali qaatuussaralugit taakkua. Taanna uterfigiuaannarpara. Tassa, ja. Qanormi sinnartarpa, soorlu uku tatigisatit, avatangiisit sungiusimasat ilagalugit Upernavimmiussat tassa sumiorpalunnersut atorlugu attaveqatigiikkaangassi aamma allatut misinnartarsimassaaq. Ja. Immaqa aamma uaniiginnarunarpoq, soorlu. Arlaat kammalaatigut ilagigaangatsigit aamma kinaassuserput. Tassa naleqqussartarparput. Tassami qanoq. Immaqa inuttut taamatut tassami. Taamaaginnarpugut, tassami taamaattussaannartut isigisarpara, toqqissisimaffigereerakku. Katsi uani taanna eqqartugarput massakkut oqaluusereerparput taanna qallunaatut hierarki. Kina pitsaanerua, kina immaqalu kina nikanarnerua, taanna inissitsiterisarneq, aamma atugaaseqamik nunatsinni. Uani taava inuiaqatigiit taamannak taalluarlu hierarkeqartarneq arlaatigut soorlu aporfissalersuisartoq arlaatigut misissuinerni takusaqarnikuuisi? Tassami taakku ila nalunngilarput piusut. Kisianni ajoraluartumik kalaallit oqaasiini misissuinerit ikittuararsuupput. Massakkut immikkut ilisimatusarfigineqanngillat. Aatsaat Camilla aallartissaaq. Kisianni aamma taanna ila suusupaginnittarneq, sumiorpaluutini allani imaluunniit oqaatsini allani. Aamma taassuma kingunerisarpaa taava taanna ila soorlu tunuartiterneq, sumiorpaluutini taakkunani aalajangersimasuni atuerusukkunnaarneq. Taamatullu immaqa aamma taamatut sumiorpaluutillu ikiliartuaalernerat. Ila navianartorsiulersinnaapput sumiorpaluutit. Aammami ilai taamatut nalilerneqareernikuupput. Sumiorpaluutini taanna atuuppoq. Kisianni aamma oqaatsini soorlu qallunaat kalaallit oqaasiit akornanni aamma taanna atuuppoq. Soorlu assersuutigalugu tunumiut oqaluttut, taava taamannak tunuminngaanniit kitaanukarlutillu kitaamiusut oqalulertarnerat taava aamma aatsaat angerlaraangamik tunumiut oqalulertarlutik. Taanna siunissami taava imaassanerluni soorlu tunumiut, ila naleqqussaannaavittariaqartassappata kitaamiunut. Taava tunumiut oqaluttut ikiliartuuppiluariaannaappat? Tassami aamma massakkut immaqa takitereerpaa arlaatigut taakku kitaata qeqqanut tulluarsartarnerup aamma qanoruna kingunerigaa sumiorpalusutsit immikkuullarissutaasa sakkukilliartuaarnerat. Ila kisianni aamma uku inuit attaveqatigiittarfiitigut soorlu Facebookikkulluunniit sumiorpaluutinik atuineq assut annertuvoq. Tassuunartaatigut imaattoq ajunngitsortaa takusinnaavarput. Imminut inuit sumiikkaluarinilluunniit taanna ataatsimoortutut ila oqaaseqatigiillutik sumiorpaluuteqatigiillutik imaattoq sumiorpaluutiminnut attassiinnarnissaminnut imminut taamatut nukittorsartarput. Kisianni aamma eqqartugassaqqissinnaavoq ila sooq taanna tulluussartariaqartarpat kitaamiunut ila. Immaqa aamma sammineqarneq taanna oqaatigeeqqikkattut soorlu meeqqat atuarfianni itinerusumik sammineqanngilaq. Uagulluunniit isumaliutigineq ajorparput taakku kitaamiut tulluarsartuartarneri ila. Aamma ilinniartinneqarneq ajorpugut taakku sumiorpaluutaanik. Taamaakkami taakku illugiimmik suleqatigiissinneqarsinnaasuuppata qaammarsaavigineqarluta immaqa iluaqutaasinnaasagaluarpoq. Camilla, uani eqqaalaarusullugu taanna uani ilaquttatit aatsaat ilagigaangakkit Upernavimmiutut oqaluttarnerit. Taava ullumi oqaluukkatta taama oqaatigivat soorlu aamma paasisinnaallugu kalaallit danskisuinnaq oqaasillit kalaallisut ilikkarniarnermini ajornakusoortitsisarnerat taanna paasisinnaallugu. Qanoq taanna itisililaarsinnaaviuk? Uani eqqarsaatigineruara soorlu sumiorpaluutiga uanga atussagukku, allat ilagalugit soorlu arlaannik parnaartoqartartut uanga oqalussinnaananga. Imaluunniit sapilertarlunga immaqa taanna nalilersortinnissaq. Tassami. Taanna misigissuseq immaqa utertuaannarami. Immaqa eqqarsaat tassami. Arlaat ilagigukkit taamatut nalilersornavianngikkaluaraannga utimut taamatut misiginikuunittut. Kisianni taanna misigissuseq utertuaannarami, parnaartoqarluni qamani arlaanni. Taamaammat kalaallit qallunaatuinnaq oqaasillit, kalaallisut immaqa taamatut aamma arlaannik misigisaqapilussimagunik imaluunniit. Taakkua aamma Tassami oqalussinnaanngittarnerat aamma taanna assigiigunarpaa misigissuseq. Taamaammat paasisinnaallugit taamaattoqartarnera. Takorloorneqarsinnaava siunissami immaqa sumiorpaluutsit tusaaneqarsinnaajunnarumaartut? Immaqa apeqqutaavoq aamma immaqa inuiaqatigiinni nuttarneq qanoq innersoq. Kisianni tassa naleqqussapallattaratta inuttut. Immaqa attatiinnavissunngikkaanni immitsinnut sunneeqatigiittartussaavugut. Taavalu, ja, nuttarneq apeqqutaassooq taannalu allanik immaqa aamma akineqarsinnaavoq tassa. Kisianni sunneeqatigiittarpugut immitsinnut aamma sumiorpaluutit taamaapput. Radio ullaaq manna ikikkakku immaqa maluginiarsimassavat nipilersukkat apisimaarneqartut kalaallit nipilersoragaat. Ullumikkummi ulloq tassaavoq kalaallit nipilersugaasa ulloqartinneqarnerat. Nipilersornerup silarsuaa saqqummilaartinniarlugu KNR nunatsinni nipilersortartut kattuffiat aamma illoqarfinni radioqarfiit siorna isumaqatigiipput kalaallit nipilersugaat ulloqalissasut. Kalaallillu nipilersugaasa ulloqartinneqarnerat ukiup aappassaanik malunnartinneqarluni. Kalaallit Nunaata Radioani nipilersuutit soorlu diskot, bluesit assigisaallu 125.000-iupput. Taakkunani tussiutit erinarsuutillu minillugit kalaallisut nipilersuutit 10.000-it siorna nalunaarsorneqarsimapput. Ukioq manna aappassaa ingerlapparput. Ulloq naavillugu aallakaatitassiani toqqaannartuni, imaluunniit radio aallakaatitsinerani kalaallisuinnaq nipilersorpugut. Kisianni aamma aallakaatitassiani assigiinngitsuni nipilersorneq, nipilersortartuuneq, aaqqissuisoqarfiit nammineq aalajangerlugu eqqartorlugulu sammivaat assigiinngitsutigut. Siunissaq eqqarsaatigalugu taanna ulloqartitsisarneq attatiinnarneqassava? Tassa ingerlakkusoqarput aamma nunatsinni nipilersortartut tapersersorusunnaqimmata, nipilersorneq radioqarfimmi soorunami pingaaruteqarpoq. Taamaammat aamma nunatsinni nipilersortartut tapersersorusullugu una ingerlapparput. Maannamut annerusumik naliliisimanngikkaluarlusi, avataani tusarlerneqartarpisi taamatut aaqqissuussineq qanoq igineqarnersoq? Imatut annerusumik tusagaqanngilagut kisianni makkua soorlu toqqaannartumik saaffiginnittoqanngilaq qanoq qisuariarnermik kisianni nammineq tusallattaakkagut iluarisimaarinnipput taamatut ulloqartitsinitsinnik. Pulaartugullu, Katsi, illit marluullusi ilissi kalaallisut nipilersukkanik qanoq tusarnaartartigivisi illit? Tusarnaartorujussuusarput ullut tamaasa. Soorlu maanga biilerlunga aqqutaani aamma tusarnaagaqarpunga. Nuannareersuataarpakka suulluunniit, aamma ittagakujuttut, immaqa soorlu uagut qanoq suli ininngikkallartali. Illimmi Camilla? Uanga aamma tassa nuannarisorujussuakka, initoorujussuupput inuuninni. Ingammik immaqa ittagakujuttut. 30 40-nik imaattoq. Taakku nalliuttorsiortajortut. Ilaffigisajorpakka koncert. Suli nuannissusaa tassaniiginnarlugu. Ja. Ja. Taava Katsi soorlu assersuutigalugu una tassami nipilersukkat oqaatsitsinnut sunniutaat illit qanoq isumaqarfigisarpiuk tamanna? Immaqa imatut nalilerneqarsinnaapput ullumikkut kalaallit oqaasiisa inissisimaneri aamma taama nukititigisimanavianngikkaluarpoq inissisimaneri taama pitsaatigisimannavianngikkaluarpoq taama kalaallit erinarsorneq taalliorneq taama aallutsigisimannginnitsuuppassuk. Avataaninngaanneersut assut tupigusuttarput nuannaralugulu Taama nammineq oqaatsitsineq erinarsuutaateqartigigatta. Soorlu angerlarsimaffiit tamarmik immaqa guitareqarput. Taanna erinarsuataarneq ataatsimoorfigisarparput. Inuiattulluunniit arlaatigut kinaassutsitsineq tassa taanna ima ilaatigaaq uagut malugineq ajorparput. Kisianni avataaniit aggersut malugisarpaat, imaluunniit maluginiagaasa ilagisarpaat aamma ullutsinni soorlu immaqa aamma rappimi erinarsorneq, operani erinarsorneq. Nammineq oqaatsitsineq aamma taallartalerlugit atuiffigineqartartoq. Tassa taama qanoruna inerisarusutsigivarput aammalu taamaattussiat immaqa isigiinnarlutigu. Camilla, illimmi qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga aamma oqaatsit peqqissusaanni takutitsisut. Inuiaqatigiit assigiinngitsut qanoruna nipilersoriaatsit atorlugit, oqaatsitik atorlugit saqqummertarnerat. Ja, assigiinngitsunik qanoruna pilersitsillutik oqaatsit, kalaallisut oqaatsit atorlugit. Maannalu aamma toqqaannartumik Ilulissanut attaveqassaagut. Tassani attaveqarfigaarput kalaallit nipilersortartut kattuffianni siulersuisunut sinniisussaq Ilulissanilu nipilersortartut peqatigiiffianni siulittaasoq Jens Ole Nathanielsen. Jens Ole, kalaallisuinnaq nipilersukkanik raatiukkut appisimaartarneq nipilersortartunut qanoq isumaqartigiva? Isumalerujuuvoq aamma qujamasunnartorujuuvoq taamanna aaqqiisoqarsimanera, nuannaarutissaavoq taanna. Immaqa kissaateqassagaluarumaluunniit sapaatip akunneranut tallisikkusussinnaagaluarpara aatsaannguaq tusarnaakkanni ila erinnat 10.000 pineqarsimappata, ulloq naallugu appisimaartoqassappat immaqa erinnalluunniit 400 missaani appinneqarsinnaapput. Taanna kajumissaarutigerusuppara KNR-imut. Kisiartatuamammi aamma nunatsinni oqartarneratut aliikkusersuinermi aallakaatitsisartoq. Tassa ukiup aappassaa maanna taamannak nipilersortartut ulloqartinneqarput raatiukkullu kalaallisuinnaat appisimaartoqarluni. Illit nipilersortartuullutit qanoq igiviuk? Tassa torrassuuvoq, isumassarsiatsialaaq, qujassutissaavoq aamma taanna. Piffissami uani kingullermi coronavirus aamma assut kikkunnut tamanut sunniivoq, minnerunngitsumillu aamma nipilersortartunut. Ilulissani coronavirusi nipilersortartunut qanoq sunniuteqartigiva? Malunnarpoq, assersuutitut imerniartarfinni soorlu inuit killilersugaalerput. Taavalu aamma maluginiakkanni, soorlu banditut nipilersorneq imannak immaqa inuit marlukkaarnerullutik immaqa nipilersorput pingasut soorlu annertuumik sceneqassaarluni immaqa taama oqaraanni. Taavalu inuit hunnorujuinnaq isersinnaallutik. Qanormi uani taassuma coronavirusip pititsinerani arlaatigut nipilersortartut silarsuani Ilulissani arlaatigut ilikkagaqarfigivisiuk? Apeqqupitta. Tassa qanorluunniit eqqarsarpunga torluaaniarsinnaalluta ila inuit hunnorujut isersinnaappata immaqa aamma aaqqissuussat allatigut suliarineqarsinnaapput. Taanna aamma kaammattuutaasinnaavoq taava inuit assigiinngitsut aamma periarfissaqarnerussammata. Taamannak inuppassuit aamma ataatsimoorsinnaanngiffiini soorlu assersuutigalugu Facebookikkut immaqaluunniit allatigut internetsi aqqutigalugu sulisinnaaneq arlaatigut ilissi ima atornerulersimavisiuk? Tassa malugaarput aamma ukioq manna taamaattoqartoq. Maani aamma Ilulissani aamma taamaattoqarpoq, aamma sinerissami taamaattoqarpoq. Torrassuuvoq taamanna aaqqissuussisoqarnera aamma inuit nammineq piumassuseqarlutik taamanna sulisinnaanerat. Alutornarpoq aamma nutaarsiassaavoq immaqa nipilersortartunut amerlasuunut. Taavalu inunnut. Jens Ole, tassa Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat pilerseqqammerparsi. Taava siunissami suut pilersaarutigivisigit? Tassaana manna illoqarfik, tassami nunatsinni anginerpaat pingajorigaat. Taavalu ajuusaarnartumik nipilersornikkut imaluunniit qanoq nipilersortarfeqarnikkut sungiusartarfeqarniarnikkut akunnattumik inissisimasarluni, ukiorpaalunni taamaannikuuvoq, periarfissaqartaraluarluni kisianni kipiluttunartarlutik Taavalu sungiusartarfittaaraanni nipaarsaaqqusaanngikkaanni imaluunniit arlaannik, tassa nipilersortarfittaarusuppugut taanna anguniarparput siullertut. Qanoq anguniassamaarpisiuk? Tassa tusaqqammerpara kommunalbestyrelsimi oqaluuserisassanut ilanngussimasoq nipilersortarfittaassaq, aamma massakkut immaqa siunissami qanittoq eqqarsaatigalugu innuttaasut periarfissarsiorpagut sungiusartarfimmik aaqqiisoqarnissaata tungaanut. Maannakkumut Ilulissani nipilersortartuususi, sumi sungiusartarassi? Manna kulturhus peqaraluarpoq kisianni naluara qanoq atorneqartiginersoq, soorlu biografertoqarniartillugu susoqarniartillugu killilerujussuusarput atuinissaq. Uneqqusaasarput imaluunniit susinnaanngillat ajuusaarnartorujussuusarami taamannak. Taamatut uani nipilersorfissaaleqisarneq arlaatigut nipilersornermi piumassutsimut annikillisaanerluni. Tassa nipilersorneq sorpassuugami assersuutigalugu soorlu immaqa socialiseringiuvoq, qanoq ataatsimoorneruvoq, taavalu sungiusarneruvoq immaqa improviserernissami imaluunniit pinaveersaartitsineq annertuumik aamma aallaaveqarpoq, timersornertuulli taamaammat eqqumiitsuliorneruvoq taamannak oqaraanni, naqissuserneqaqqavoq aamma inatsisitigut. Taamaammat pingaarutilerujussuulluni. Aap, Ilulissaninngaanniit Jens Ole Nathanielsen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut. Ja. Taava pulaartutsinnut saaqqilaassaagut. Ilissi, aatsaannaq Jens Ole oqaatigiva tassa coronavirusi aamma qaangerniapiloorsimallugu. Ilissi arlaatigut sulissinnut coronavirusi qanoq ilikkagaqarfigivisiuk, Katsi? Ja, soqanni ilinniataasorujussuuvoq. Pingaartumik immaqa ilaqutariittut meeraqarluni unammillernartorpassuaqarami. Ilinniarfigivarput una ilaqutariittut immaqa qanoq suleqatigiinnissarput. Soorlu ila pingaartumik uani, qanoruna, allanik inunnut akoqqusaavallaarunnarat aamma ernerami tassani Studio 2-arnikuulluni tikikkami. Taava meeqqat pingasut imaat ulloq unnuarlu tassa ilagisariaqarlugit. Taava taakku ullut atikkagut qanoq pitsaanerpaamik anigorniassanerlugit siullermik unammillernartorujussuugami. Arfineq-pingasunit sisamanut suliniatigaluni atuartitsiniaatigaluni pigaluarluni. Kisianni taava paasivara taanna taamaaginnarami qasusuussuunga. Taava ila qanoq nammineq nalimmassassavarput taakku suliassat annertussusaat annikillillugit taavalu ikioqatigiinnerulluta, tassiinnartaatigut atuillualernissaq soorlu immaqa ulluinnarni ulapaarfimmi eqqarsaatiginagu aamma pisaartorujussuanngorsimallugit paasivara. Aamma arlaleriarlunga meeraaninni utertuussisaqattaarpunga aamma savaateqarfinniit, tassami, savaateqarfinniittarnikuugatta qanoq atorluaaneq atortigisarnikuullugu eqqaajortoqqippakka. Taakkulu aamma nammineq atorlugit oqarlutalu taamaanerusariaqarluta. Ja. Camilla, illimmi arlaatigut qanoq ilikkagaqarfigaviuk una coronavirus nuanninngitsorsuugaluartoq arlaatigut immaqa ajunngitsortaqarsimassammat aamma? Ja. Tassa annakannajaarnalaarpugut. Sisamanut meeraqarama. Meeqqerivimmi sulisuusaarniarlungalu ilinniartitsisuullungalu. Assigiinngitsut. Qujanartumik taamani paasilerama. Taamaammat tassami suliffiga taanna pisariaqarnani suliarinissaa kisianni assigiinngitsut pisariaqartitat qanoq ataatsikkut suliarinissaat soorlu ilinniagassat, ilinniagassanut tunngasut qanoq illup iluani ilinniartitsininngorsinnaanersoq. Taakkununnga qanoq atorluaanerujussuaq tassani aamma imaattorparput. Soorlu pisiniaannariaannata aamma atorluaaneq. Taanna tassami eqqarsaatissiivoq ullumikkut immaqa qanoq pingaartitat, naleqartitat tassami inuusaaserlu aamma eqqarsaatigeqqilaarlugu. Ja. Pikki illimmi. Arlaatigut illimmi. Ilikkagaqarpit? Suu, tassami tulluarsartariaqartaratta aamma. Soorunami pisiniarfik ulikkaassappat. Taanna aamma tulluarsilaarnissaq pingaaruteqarpoq. Soorlu immaqa inoqarpallaannginnerata nalaani pisiniarluni. Arlaannik pisassaqalaaraanni, tulluarsalaarluni. Ja. Taakku siornatigut eqqarsaatigisimanngivisat, eqqarsaatigisariaqalerlugit. Ilisarnartorujussuuvoq aamma taanna siornatigut eqqarsanngivilluta iliuuserisartakkagut, immaqa aatsaat eqqumaffigilersimagigut soorlu assersuutigalugu aamma taanna inunnut qanillinaveersaarnerujussuaq siornatigut soqutiginngivillugit immaqa aamma qanillisarsimagaluarluta. Taavalu håndspritsernerujorujorujussuaq, immaqa tipittuinnannguulallugu immaqa aamma ilisaassavarsi. Uagut immaqa aamma ingattajaarunanngajakkatta pisiannut allaat tamaasa spritsiterlugit. Tassami ila nalilersuinaqaaq, ila. Sunaaffa taama kiffaanngissuseqartigisimagaluarluta taama misinnarpoq. Ja. Ja. Taamaalilluta aamma aallakaatitarput naalianissavarput coronavirusimik ilikkagaqarsimaqaluta aamma paasivarput. Oqaatsit pillugit aamma paasisaqarlualaarput. Taamaalilluta aamma aallakaatitarput tassa immaqa maanna marlunngornermi naanialeratsigu pisortaq oqaasilerfimmi Katsi Frederiksen aamma oqaasilerinermik ilisimatusarsimaasoq Camilla Kleemann Andersen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut. Aamma eqqaamassavarsi tassa Facebookeqaratta taanna malinnaaffigisinnaavarsi. Sisamanngorpat unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatitseqqissaagut, unnussiorluarisi.